أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Değerli ilim talebeleri, biz Bab-ı Salat-ı Tatavva, nafile namazlar konusunda kalmıştık. Farz namazlarla ilgili hususları ve hasaisleri dile getirdikten sonra şimdi sünnet olan namazların bahsiyle ilgili biraz inşallahü teala bu kitap üzerinden değerlendirmelerde bulunacağız. Afdalu ibadatil bedeni ibadetlerin en faziletlisi es-salatun namazdır. Ve nefluha afdalun nefli. Ve onun sünneti de en faziletli sünnettir. Ve ma şuri'a lehul cemaatu ve huvel idan. Cemaatte kılınan namaz. Ve ma şuri'a lehul cemaatte kılınan namaz. Ve huvel idan iki bayram namazı. Vel küsufani güneş ve ay tutulması namazları. Vel istiskav bir de yağmur namazı. Bunlar cemaattedirler. Bu namazlar efdalu mimma la yuşra lehul cema'a. Bunlar cemaatte kılınmayan namazlardan çok daha faziletlidir. Ve huve masiva zalik. Ferdi kalan namazlar da bunların dışında kalanlardır. Ve huve tekli namazlar da masiva zalik bunlar dışında kalanlardır zaten. Lakin er-ravatibu ravatip sünnetler ma'al feraidi faraiz namazlarla efdalu minet teravihi teravih namazdan çok daha faziletlidir. Gerçekten şahane bir ibare. Ravatib sünnetler yani öğle, ikindi, akşam, yatsı, sabah namazları önce ve sonralarındaki kılınan sünnetler teravih cemaatte kılınan namazlardan daha hayırlı olduğunu ifade ediyor. İbn-i Recep el-Hanbeli Zat-ı Aliyeler de El-Hikem kitabında aynısını demektedir. Ve sünnetu en yuvazibe ala ravatibil feraidi. Sünnet olan farz ravatiplerine devam etmesidir. Ve ekmeluha rek'atani en tamamı 2 rekat kabla subhi sabah namazından önce. Şimdi bu ravatib namazların ölçüsü tam olarak nedir? Sabah namazından önce 2 rekat ve erba'un kabla zuhri ve erba'un ba'daha. Öğleden önce 4 rekat, öğleden sonra 4 rekat. Ve erba'un kabla asri. Ve ikinden önce 4 rekat. Ve rekatani ba'del mağribi. Mağrib namazından sonra 2 rekat. Ve rekatani ba'del işai. Yatsı namazından sonra da 2 rekat. Bu ravatipler arasında müekket olanlar ise vel muakkadu min zalika bunlardan müekket çok daha müstahap olanlar aşru rekaatin 10 rekaattir. Rekatani kabla subhi sabah namazından önce 2 rekat ve zuhri bir de öğleden önce 2 rekat ve ba'daha öğleden sonra 2 rekat ve ba'del mağribi mağrib akşam namazından sonra 2 rekat ve işa bir de yatsıdan sonra 2 rekat. Ve yundabu rekatani kabrel mağrib. Elbette mağrib namazından önce 2 rekat kılınması sünnet. Vel cumaatu kezzori. Cuma namazı da aynen öğlen gibidir. Ondan önce ondan sonra. Yani 4'tür ancak müekket 2-2'dir. Zaten Resul-i Ekrem cuma namazlarının sünnetlerini sadece evde kılmış. Bir de yatsı namazından sonra. Bu mağrib namazından önce sünnet olmasının nedeni zaten Hazreti Enes'ten gelen rivayetlerle Buhari ve Müslim'de bunu teyit ediyor. Hazreti Enes Efendimiz diyor, sahabe-i kiram mağrib namazından önce öyle bir kolonlara, sütunların diplerine gidip namaz kılarlardı. Gören zannederdi ki yatsı akşam namazından sonraki sünnetlerdir. O kadar tutunurlardı. وَمَا قَبْلَ الْفَرِيضَةِ Şimdi ve ma qabla'l feridati vaktuhu vaktul ferida. Farz namazlardan önceki sünnet ravatipler vaktuhu vakti vaktul ferida. Farz namazın vaktinin girmesiyle. Sen farz namaz vakitleri girmeden sünneti yaparsan olmaz. Öğle vaktinin girmesiyle öğle sünneti yeni vaki oluyor. Yoksa vakti girmeden kalksan öğle 2 rekat ya da 4 rekat öğleden önce kılarsan bu olmaz. Ve takdimu aleyha edebün. Tabi o ve takdimu aleyha
o sünnetleri vakitten önce öncelemek kesinlikle bu doğru değildir, edebe de aykırıdır. Ancak öğleden önce takdim etmek, böyle vaktin girmesiyle bu edebe sığar. Evle olan da budur zaten. Ve ba'da edaen, diyelim ki kendisi öğle vakti girmeden kıldı, o zaman bunun kazası, edası farz namazını yaptıktan sonra ve ba'da edaen, o zaman ondan sonra edası var. Ve ma ba'da yedhulu vaktuhu bi fi'liha. Ama farz namazdan sonraki sünnetler yedhulu vaktuhu, vakti girer bi fi'liha, farz namazı yerine getirmekle farz namazdan sonra sünneti yapma muhayyerliği ve serbestiyesi gelir zaten. Ve yahrucu bi huruci vaktiha. Bu farz namazlardan sonraki sünnet namazlarının kılınma vakti, vaktin çıkmasıyla, mesela öğle namazını kıldınız, öğle namazı sünneti, öğle namazının sonrasında kılınması gereken sünnet ikindi namazının girmesiyle vakit bitiyor. Ve akallel vitri, vitrin en azı rekatun, bir rekattır. Bir rekat vitir yapabiliriz. Ve ekmeluhu, en fazla, en tamamı 11 11 rekat. Ve yusallimu min kulli rekatini, her iki rekattan selam verir. Hani her iki rekat akabinde, neticesinde selam verir. Ve ednel kemali, tabi kemalin en asgari sınırı vitirlerde selasun 3 rekattır. Bir selameyni, 2 selam ile. Yani 2 selam ile 3 rekattır. Yekra'u fil ula, birinci rekatta sabbihism, isterse şunu da yapabilir. 2 rekat yapar, sonra selam verir, sonra 1 rekat da yapabilir. Bunda sıkıntı yok. Yekra'u fil ula, birinci rekatta sabbihisme rabbikel a'la suresini, ve fis saniye, ikinci rekatta kul ya eyyuhel kafirun, ve fis saliseti, üçüncü rekatta kul huvallahu ahad okur. Bir de vel muavvizateyn, hemen yanı sıra muavvizateyn, kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbin nas surelerini okur. Burası çok önemlidir. Şimdi diyelim ki 11 rekat vitir namazını tek selamla yapmak isteyen biri ne yapar? Diyelim ki siz vitir namazını 11 rekat kılmak istiyorsunuz ve en sonda selam vermek istiyorsunuz. O zaman siz nasıl yapacaksınız? Niyet ettiniz 11 rekat vitir namazı kılmaya ve 11 rekatın sonunda tahiyyat okursunuz. Tahiyyat, teşehhüdü en son rekatta, kesinlikle her iki rekatın sonunda yapılmaz. Yani tahiyyat okunmaz. En son rekatta okunur ya da son 2 rekatta 2 tane tahiyyat okunur. Aksi takdirde namazı iptal olur. وَلَهُ وَصْلُ السَّلَاسِ وَالْاِحْدَى عَشْرَةَ بِتَسْلِيمَةٍ. Diyor o 3 taneyi وَلَهُ kendisi için var. وَصْلُ السَّلَاسِ, o 3 rekati وَلَهُ kendisi için var. وَصْلُ السَّلَاسِ, o 3 taneyi ulaştırmak, yerine getirmek. وَالْاِحْدَى bir de 11 rekatı yerine getirmek bir teslimetin. Tek bir selamla da olur. O zaman ve yecuzu bi teşehhüdin, yani dilerse 2 rekat şeklinde yapar. Dilerse hepsini üst üste yapar. O zaman ve yecuzu caizdir bi teşehhüdin. 11 rekatı sadece bir tahiyyat ya da ve bi teşehhüdini 2 tahiyyat fil ahireti, son rekatta, bir de velleti kıbla, son rekatın öncesi. Ve bi teşehhüdini aftal. Tabi 11 rekat kılacaksa 2 teşehhüdün olması daha faziletlidir. Fe in zâde ala teşehhüdeyni, diyelim ki 11 rekat kılıyor, 2 tahiyyattan fazla okudu, batalat salatuhu, onun namazı iptal olur. Vel afdalu takdimuhu akibe sünnetil işai. Faziletli olan vitir namazını hemen yatsı, özellikle sünnetinin akabinde. Yani oraya öncelemesi evladır. Oraya hemen kılması. İlla en yekune lehu teheccüd, ancak kendisi için gece teheccüdü var ise o zaman fel afdalu, faziletli teahiruhu, teheccüd namazdan sonra kılmasıdır. Çünkü vitir en son yapılır. liyutira ba'dahu, o teheccüden sonra vitrini yapmak için. Velev evtara thumme arada teheccüden, şayet vitrini yaptı sonra teheccüdü yapmak istedi.
Ne yapar? Salla mesna mesna. İkişer ikişer namazlarını kılar. Ve la yu'iduhu. Bu vitri teheccüden önce yapmasından ötürü avde yapmaz, tekrar etmez. Çünkü Ahmed bin Hanbel'de Allah Resulü diyor la vitrani fi leyletin. Bir gecede iki kez vitir namazı kılınmaz. Bunun avdesi olmaz. Normalde vitir en son kılınması gerekiyor. Madem ki teheccüden önce yapmışsa teheccüdü yapmakla teheccüden sonra vitir tekrardan yapmasına gerek yok. وَلَا يُعِدُ avde etmez. وَلَا يَحْتَاجُ اِلَى نَقْدِهِ بِرَكَعَةٍ قَبْلَ التَّشَهُدِ. Bir rekatı uzatmakla bunun nakzına, bunun aksine kesinlikle muhtaç duymaz. Kabile teheccüdü, teheccüden önce. Ve yundebu aynen anlattığımız şekildedir zaten. Ve yundebu ella yeteammede ba'dehu salaten. Menduptur ki ondan sonra bir namaza kastetmesin. Yani teheccüd namazından sonra menduptur ki tabi estağfurullah vitir namazından sonra çünkü vitirle ilgili meselemiz var. Vitirden sonra herhangi bir namaza kastetmesi. Bazen olur bazen böyle teheccüden önce vitir. Çünkü insan bazen vitrinin tamamını kılar teheccüde kalkmayacağına kanaat getirir. Sonra gece vaktinde teheccüde kalkabilir, uykuda kalmaz. O zaman vitri tekrardan yapmaz. Ama evla odur ki vitir her zaman gecenin en sonunda olsun. Ve yundabu teravihu, teravih menduptur. Vahye kullu leyleti min Ramazan. Ramazan'dan her gecedir teravih. 20 rekaten, bu 20 rekattır fil cemaati cemaatle. Ve yusallimu min kulli rekateyni, her iki rekatten selam verir. Felo salla arba'an bis teslimetin lem tasiha. Diyelim ki 4 rekat bir selamla yapacaksa bu uygun değildir. Çünkü teravih 2-2 şeklinde yapılmadır. İkişer ikişer. Ve yutiru ba'daha cemaaten, tabi teravihten sonra cemaatle vitir yapar. İlla limen yetehecced, ancak teheccüd yapacak kişi bundan müstesnadır. Çünkü feyuahiruhu, o erteleyecektir. Sonradan vitirini teheccüden sonra yapacaktır. Çünkü biz dedik Allah Resulü diyor İc'alu ahira salatikum billeyli vitra. En son namazını geceleyin vitir olarak kılınız. Ve yekunutu fil ahireti fin nisfil ahiri bi kunuti subhi. Kendisi Ramazan ayının yarısından sonra özellikle kunut okur fil ahireti, vitir yapacaksa en son namazda bir kunuti subhi, sabah namazının kunutuyla. Tabi sabah namazında okunması gereken duayı okur, bunu da ekler. Sümme yazidu, sonra şunu ekler. Allahümme inna nesta'inuk ila ahirihi. Allah'ım biz senden yardım diliyoruz ila ahiri, sona kadar. Ve vaktur vitri, vitrin vakti ve teravihi, bir de teravihin vakti ne zaman başlar? Ma beyne salatil işa ve tulu'el fecri, yatsı namazı ve güneşin yani doğması derken burada fecrin, sabah namazının vaktinin girmesi arasıdır. Ve yusalli duha, duha namazı ise ona gelelim. Duha namazı en az asgari kaç rekat, en fazla kaç rekat? Ve akallu en az rekatani, 2 rekat. Ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Muaz'a soruyor Hazreti Ayşe. Diyor kem kana Resulullah yusalli duha. Resulullah duha namazını kaç yapardı? 4 rekat ve yazidu maşa. 4 yapardı, bazen fazla ama genellikle Allah Resulü duha namazını 4 yapardı. Ve akalluha rekatani, en azı asgari 2 rekat. Ve ekmeluha, en güzeli, en tamamı 8 rekat. Ama en fazla diyelim ki biri uzatmak istedi. En fazla isneta aşrata, 12. Ve yusallimu min kulli rekaten, her 2 rekatten sonra selam verir. Ve vaktuha min irtifai şems ile zaval. Duha vaktinin vakti güneşin özellikle yükselmesinden zevala kadardır. Ve kullu neflin muakkat. Tabi bütün sünnet namazlar vakitlidirler. Vakitleri belirlenmiştir. Kel-idi, bayram, duha, vel vitri ve ravatibil faraid gibi. İzâ fâte nudibe kadav, bunları kaçırdığı zaman onların kazalarını kendisi yapabilir. Menduptur kazalarını ebediyen yapmadan. Ve in fu'ile li'aridin, diyelim ki ve in fu'ile li'aridin, geçici bir nedenden ötürü yapıldı. Hani ay tutulması, güneş tutulması, bunları kaçırdığınız zaman bunların kazasına gerek yok zaten.
Kel-kusuf vel istiska ve tahiyye vel istihara bunlarda lem yokta kaza edilmez. Şimdi gece namazları ile ilgili konuya gelelim. Ve neflu fil leyli gece vaktinde namaz kılmak. Zaten bunları özel bir niyet getirmeden de yapabiliriz. Müteekkidun çok müteekkit, çok hayırlıdır. Ve inkalla az da olsa, 2 rekat da olsa. Ve neflun mutlaku fil leyli geceleyin mutlak sünnet namaz efdalu minel mutlaki fin nehari sabah yani gündüz mutlak sünnetlerden daha hayırlıdır. Geceleyin mutlak olan sünnet yani her haliyle sünnet namazlar gündüzleyin her haliyle sünnet namazlardan daha hayırlıdır. Tabi ve efdalu gece vakti namazları en faziletlisi Es-Südusu 6, Er-Rabi'u 4 Vel-Hamisu 5 İn kassama ve istasa eğer gecesini 6'ya ayırıyorsa 6'ya kesinlikle taksim ediyorsa. O zaman kendisi gecenin 6'da 1, gecenin 4'te, gecenin 5'te birinde kalkar. Fe in kassama ve nisfeyne eğer gecesini 2'ye ayırıyorsa en faziletli vakti fe efdaluhu el-ahiru son vakittir. Ev eslasa ya da 3'e ayırıyorsa fe le-usatu ortasıdır. Ve yukrahu kıyamu kullu leyli daimen. Kesinlikle gece boyu kıyamda kalmak mekruh kılınmıştır. Ve yundabu iftitah et-teheccüd bir rak'ateyni hafifeteyni. Tabi orada teheccüdü 2 rekat ile açması mendup kılınmıştır. 2 hafif rekatta. Ve yenvi teheccüde inde naumihi. Tabi teheccüdü uykusu esnasında yani yatacağı esnada kendisi niyet getirir. Ve le ya'tadu minhu aşağıya kaçmaz. İlla ma yumkinuhu devamu aleyh. Ancak bila dararin zarar kendisine gelmeksizin bunun özellikle üzerine devam etme imkanı kesinlikle olmasıyla. İlla ma yumkinu ancak kendisine mümkün olacak. Devamu aleyh üzerine devam etmekle bila dararin kesinlikle kendine bir zarar getirmek sizin. Ve yusallimu min kulli rekateyn. Şimdi gece namazları her 2 rekattan selam verir. Fe in cema'a rekatin. Bunun sınırı yoktur. İstediği kadar kılabilir. Fe in cema'a rekat bi teslimetin. Eğer rekatları hepsini bir selamla yapmak istiyorsa ev tatavva'a bi rekatin ya da bir rekatta sünnet yapmak istiyor. Tek bir rekat caza. Bunun da bir mevzu bahis yok. Bir sıkıntı yoktur. Caizdir. Ve lehu teşehhüd fi kulli rekatin. Tabi her 2 rekatta yani her 2 rekatta bir teşehhüd ev selasin ya da 2 rekattan fazla namaz kılacaksa 3 rekat ya da 4 yapacaksa ya da ve in kesurat teşehhüdat ya da teşehhüdatlar çoğalıyorsa velev en yaktasir ala teşehhüdin vahidin kendisi diyor ki ben bu gece 20 rekat namaz kılacağım. Evla odur ki eğer hepsini yani ikişer kılacaksa her 2 rekatın sonunda teşehhüd ama 20 rekatı üst üste yapacaksa en son rekata kadar da teşehhüd tahiyyat yoktur. Sonda bir tahiyyat var. Dilerse son 2 rekatta tahiyyat yapar. Bizim az önce dillendirdiğimiz gibidir. وَلَوْ اَنْ يَقْتَصِرَ yetinmesi ala teşehhüdün vahid tek bir tahiyyat üzere fil ahire sonunda. وَلَا يَجُوزُ فِي كُلِّ rekatin her rekatta tahiyyat okuması caiz değil. وَاِذَا نَوَا عَدَدًا diyelim ki gece namazı kılıyor bir sayıya niyet getirdi. فَلَهُ الزِّيَادَ وَالنَّقْسُ kendisi namazın içindeyken eklemesi ya da azaltması بِشَرْتِ اَنْ يُغَيِّرَ النِّيَّ قَبْلَهُمَا namaza girmeden önce niyetini değiştirme şartıyla olur. Ekleme ya da çıkarma. فَلَوْ نَوَا أَرْبَعًا diyelim ki 4 rekat kılmaya niyet etti. فَسَلَّمَ مِنْ كُلِّ مِنَ رَكَعَتِينَ ve 2. rekatta selam verdi ama bir niyetin naksi namazı böyle eksiltme düşüncesiyle aklından geçirdi. Bu caizdir ama uzatması bu doğru değildir. Diyelim ki 2 rekat, 4 rekatta niyet getirdi, 2 rekatta kesti ama niyet etmedi. Ev bila niyetin amden bilerek niyet etmedi 2 rekat yapacağını böyle direkt kendisi yaptı, aklından geçirmedi. Batalat, namazı iptal olur. Ev sahvan ya da unutarak yaparsa etemme arba'an diyelim ki 2 rekat, 4 rekata niyet getirdi, 2. rekata selam verdi. Ne yapar? Aklına geldi sonra etemme arba'an bunu 4'e tamamlar. Vasâgâd aleyh sahvi sahih unutma için de secde eder. Buna secde-i sahih diyoruz. Şimdi değerli ilim talebeleri tahiyyetul mescid onu biraz değerlendirelim. Ve yundabu limen dakhalal mescide
Mescide giren kişi için mendup sünnet kılınmış. En yusalliye rek'ateyn, 2 rekat namaz kılması. Tahiyyetehu. Tabi tahiyyet daha çok selam verme anlamına geliyor, hediye etme anlamına geliyor. Burada selamdır. Çünkü ilk camiye giriyorsun, selam veriyorsun. 2 rekat selam namazını kılıyorsun. Kullama dekale, her girdiğinde ve in katura dukhulu fi saatin, bir saatte velev ki onun girip çıkması çok olsa bile her girişte yapabilir. Ve tefutu bil ukudi, bir kuudi oturmakla bunu kaçırmış olur. Oturmadan yapmalıdır. Velev neva rek'ateyn mutlakan, şayet 2 rekate niyet etti. Ev manzuratan, ya da nezir olan, ev ratibeten, nezir ettiği bir namazı kıldı orada. Ya da ratibe bir namaz ya da farz bir namazı tek kıldı. Evil farda ve tahiyye, ya da farz namaz tahiyyetle beraber niyet etti. Hasala, bunlar ikisi de gerçekleşir. Sıkıntı yoktur. Siz ilk girdiğinizde farz namaz kılmamışsanız hemen onu oturmadan kılarsanız da yerine gelir zaten. Ve idâ dehalel imamu fil mektube, İmam farz namaza girdi. Ev şera'al muazzinu fil ikame, ya da müezzin kad kâmetis salatu demeye başladı. Kuriha iftitahu kulli neflin, nefli tahiyyeti ve ravatib ve gayrihima. Hem tahiyyet hem de ravatib ve ikisi dışındaki diğer namaza kesinlikle başlamak mekruh kılınır. Şafii mezhebinde olmaz. Hanefi mezhebinde farz namaza yetişeceğini biliyorsan yaparsın. Ama bizde mekruhtur. Ve neflu fi beytihi, evinde sünnet namaz kılması afdalu minel mescid. Mescitten çok daha faziletlidir. Zaten Allah Resulü diyor, salatul mar'i fi beytihi afdalu. Kişinin evdeki namazı daha faziletlidir. İlla mektube, farz namazlar bundan müstesnadır. Ve yukra taksisu leyletil cuma bi salatin. Cuma gecesinin namaz ibadet ile tahsis edilmesi mekruh kılınmıştır. Ve salatu ragaib fi Recep ayında ragaib denilen namaz. Öyle bir gece yok zaten. Bir de ve salatu nisfi Şaban, bir de Şaban'ın yarısında orada namazın kılınması, o öyle bir tahsis. Bid'atani, bu 2 namaz İslam dininde yoktur. Bunlar bid'attir, mekruhatani, ikisi de mekruhtur. İmam-ı Nevevi, İmam Müslim'in yazmış olduğu El-Cami' hadisi üzere yazmış olduğu El-Minhac eserinde diyor ki, Ragaib diye bir gece yok, Ragaib'de kılınan diye bir namaz yoktur. İkisi de yani özellikle Ragaib gecesi batıldır, bid'attır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la hiçbir alakası da yoktur diyor. Burada duruyoruz. Bab-ı sucudu savi, sehih secdesi. İnşallah Teala yarından itibaren buradan başlarız. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.